Devi Reang. Devi Reang khe bo para ni mung khe? Matang Gongarai para, matang na khe Jai Mongol para. Jai Mongol para ne? Ponchayat khe Kathalia ne? Kathalia. Kathalia Chora. Kathalia Chora. Santri Bazar division. 36 Santri Bazar. 36 Santri Bazar division. Hinkhe atwi hinkhe bo ting bo nini nuk le ba khe brekhe akhung thangmi. Nung twi ba khe khepho nung le mtwi tongmi. Ang ba khe khepho khe ang khe jokhon bobagra phainai hi bobagra ni program o meeting o jepho chwng khe matang khe jepho aro volunteer mangnai hi Supriya madam sakhe ba abo dino chwng thangbo thangye no aro sokye mobile khe bo ang oya tekra no tekra hanya o bera twi ha bera twi man por khe ang to ajang volunteer o sang tong tha ba. Abo mobile khe ang off ring tha phone le khe ha khe phone ang rong songmaya ba. Hinkhe ya guthok khe aini pan thi call khe ha pa khe aini pan loge khe mobile tong call khe pai khe ba. Jepha khe se khe apo ato hinkhe ba ang pok bor cha no khai brung no jang phai jang phai khe no khai brung no. Kla ha pa bre ha para no bor prota song tota song no bo sapai ma se hinkhe oro chini Sir Horendro no, Horen mo de Noren no bo sajamo se ana khe chong thang ja. Ang le kma khe na aro no buphi PM pho hin hin jamo se keha pha aro pho hel khe ma bro kroi. Hinkhe hel khe ma bro hel sai ha ang. Abo ang yago khe waisa keha no ang ju bo current rok sna pai na no. Ang no khe sa twi phega di hinkhe obo bin ang bai hani. Ta tin bai de mang pho bai de mano. Bong bai khe chwng ma sangnwi phai lai ja. Abo cycle phone khe no bong pho thang no lasao ja. Lasao no bong twi phai phi khe bo bono pura buphi te khe ba. Ma political de ong ha, na kma de ong ha, ang unnoti khe mano cha ya de ong ha. Abo phang pho sile siya, bong bai ba lai mo bo kroi. Tu lai mo bo kroi, kunu dini saphi lai ma tong mo bo kroi. Ake khe nai hi ang pho chung pho chung ja mai ya na khe. Phayo keha gothona khe o aini atani. Ang pura bungno hel khe ting rok buri mo se bini no. Acha. Bungno buri phiye bini no dui chala khe khe phiye bungno pa hel khe thok phi khe ti lo ang bok ri yo aini ata cha jaya ba hi. Bok pai riye bung phang no nai khlai jo bung ekdom gorib se aini mtai bo nang ma nai nai le ki. Ang le bini bung si so long ya ba hiye. Abo khe ye bini no pa buphi pai khui phe ma se hai. Kma no kma sok no khe bole pala khaya ma song tha le khe. Chung aro salai pai de se. Aro meeting thang suk phuk khe bo aini no gothona wng thal. Ang kma sanai buktwi wngkha bai sanai le ka to ma se tu. Ro suk phai ma kami. Moha bai bo solai ya bo pa bura khe te mo. Asa gong jama jang. Waya pha khe ko bok mai kri gang juga jamo. Asa gang khe jama se. Phai khe rubber pha phang si tongmo raja o. Ang selai machine bai risi e sonibar bai risi e income khe yang nokhong chalok tongo ai bo khe nang. Bini thing se ne nang ya mo de khe ang kaham kaham tong khe ang dugu khe cha cha phai mano sa chi khe khe kma duk khong yang nai. Abono. Asa gong tongma se ang. Ta khe kosto khe cha ya cha sa ye phai ma se ang. Kunu keha thwi bo mai ri ya tei poto kho ma ka o ang man jora ang ba dukho sai bi biya la. Ang ba kosto khe se cha tong le ro ba ko keha thwi bo ang bo mang da ba sai sai ai dugu slai ye cha ja bi. Ba hi phai yo ang. Hingkhe atwi to oro chini bubagra pho bakheno sao ki nije chaya phano tho sao hle chaya mano pho te nangkhri ding mang ding nung pho akheno akheno nangkhri tongjamo. Ar phano no bing bro khamre nangnai manani tong. Nangnai mosto bang thang ang no. Nung bo siya bo political dong ha na khamre nangmo nije personal grace dong ha bo no bo siya. Ar pho ki nung to ni samung khe tongjamo ba. Samung to ang khe tongjamo. Ar pho nung no se bing naisle ya na nung politically de naisle ha. Na personal nung saka kasa thangma abono naisle ha. Abo samaya na ne no phone. Samaya ang mo samaya ang tongo. Maha bo tole siya ang thangsa ne. Ar pho nini bo nuk mata khe mo nini to oro keha si ma si ma bro de nini bo phainai phaiha nini nuk ba khe. Mani police rok phaiha. Police phaiha, police FIR khaiha de. Police podo phaiha, police podo phaino nai phaiha pura. Aini bwsala no kma kma sana ha bwlang siya, aini bwsala to ro tongjaya ba, bong to boka pha se tongjamo ba, ang to ang sakno se tongjago. Bong bai kma salai na ang bai la ang bor deng thamni bwrang bo salai jana maya mo ha bo. Hingkhe FIR de khe khe aphano siya. FIR khe de khe ang bo FIR ro khe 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 ang bo asi song sok ya jebo nang ni mangso de ong lai mai ong lai mai ya nai di. Ya go abon por khe chong tongo hi brang aini sala no sanang mo tong pho. Bo khe aini sala ni kau se. Aini sala bai salai mo kau. Thik ase, thik ase. Abo mbak ye, tak ye go ang song phiya nung no le kma sapi jana. Jebo nang ni mangso de ong lai mai, ong lai mai ya nai di, abo khe chong ya go tongo ye, bo khuha sanang pho. Hingkhe ang no moha pho kau song nang mai ya, tension nai. Bo sa nang jokhon khe nuk phai, bo manwi pa hukhlai pe mse ki hu ro se. Pa hukhlai pe mse ta aini sala ni thi video nai de, video kheri de, kheri de. Police rok bo video khe tinang mano. Hingkhe asano atwi kau le hingkhe. Do, hambai atwi.